secret is Jesus. Ibanga ni Yesu. I received somebody in my office. Nakiriye umuntu kanaka muri biro yanje. I was just sharing with him. Ndiko turasangira nawe. And I tell him, ndamubwira, listen this. Umva bino. The secret of life. Ibanga ry'ubuzima. It's only one secret. Nibanga rimwe is to invite Jesus in you. Nuguha kaze Yesu muri wewe. And begin to live a life. Kandi ugatangura kuba ubuzima. Of recognition. Ya reconnaissance. A life. Ubuzima. Which everything's concerning you. Aho ikintu cyose kikuraba. You know that Jesus is one. Uzi yuko Yesu ari uwa mbere. Ibanga ry'ubuzima ni siri ya maisha. Ni ubuzima bwo guha kaze Yesu. Ni maisha ya kumkaribisha Yesu. Umaze kumuha kaze, ukimkaribisha, ugatangura kubaho ubuzima, unaanza ishi maisha utuma ingingo yose ufata inasababisha kila shwamo unaikamata wiyumvira kuri Yesu ari muri wowe. Unajifikiria kwa Yesu ambaye yumo ndani yako. Ico nico cyonyene, ico ndicho kitu peke yake kizokugira munini mu buzima, kitakufanya mnene katika maisha. It's not how much time you pray. Nabwo arigiye kana kusenga. No. Oh yeah. It's concerning a relation. Mugabo biraba imigenderanire. Relation you have with that Jesus. Imigenderanire ufitaniye na Yesu. When you know, igihumenya, I am not alone. Ati ntabwo ndi there is somebody in my life. Hari umuntu kanaka mu buzima bwanjye. Kandi uyo muntu, he is the healer. Numukiza. He is the King of glory. Numwami w'ubwiza. He is the boss of bosses. Numutunzi w'abatunzi. He is God of gods. Ni Imana y'Imana. He is the solution where there is no solution. Ni nyishu igihe hatanyishu zihari. Nukumenya ngo sindi cyenyene. Ni kujua siko peke yangu. Ndikumwe na Yesu. Niko na Yesu. Uyu Yesu rero. Oyo Yesu. Numwami w'abami. Ni mfalme w'abami. Ashitse kwa Sara. Akifika kwa Sara. Sara aravyara. Sara anazaa. Ashitse ku kidengeri. Akifika kisima. Uwananiwe kwiterera mu mazi. Aliyeshindwa jitupa maji. Aramukiza atarize kumurungika mu mazi. Anaponya bila kumtumana kwenye maji. If you capture this revelation, niba wafata neza ino hishurirwa, you will become the top in your generation. Uzoba top muri generation yawe. I decree and I declare. Ndavuze natura. Become the top one in your time. Wa mbere muri mu mwanya wawe. In Jesus' name.